Salut, c'est encore moi. Saviez-vous que je suis une espèce clé de voûte? Sans moi, tout l'écosystème serait déséquilibré. Les restes de ma proie nourrissent d'autres animaux, insectes, champignons et bactéries. Ils enrichissent le sol et créent de nouveaux habitats. Je régule même l'équilibre entre nous, les prédateurs. Quand je suis là, les renards ou les blaireaux exercent moins de pression, ce qui aide par exemple les lièvres.